laer jircaer bar jir maqngeur nar nar janr laq. Aqyuif aqnyir deuq bae uqduq tanq ma lor. Iqnan nar, jawqstar-aer bae lawr ngaq aryuif-awr nae ngaqsanq yur dav dav gar bae lar-eu lor-e. Nymr ka nar Covid jav baqda mirnae, tsawrhaq jir ni ghawqmyani maqkur-euq nya nga lor. Aerkhawf ni har, ngamaf kaq lawr yawqha gardawq pae jawr-eu deuq taef-aer kur-eu-awr nae, taqlof dav ma lor-e. Aqjeq mirnae aernar, garmanr kaq gar jawr deuq nar, aqyawfmaf jir maqlar peuq-a lor. Nar garmanr kaq deuq lar nar gar jawr deuq jir maqjawr peuq nga. Teumirnae, yawf-awr lof yadav deq nga lor-e. Teumirnae iqnan lawr heu nar, ngaqsanq yur ma lawr. Bala tiqshir nae ardanq bae nae tsovluf-eu nymr-anr nae tsov ghaq siq lor-e. Nar teumirnae iqnan yur dav dav ma dzoer lor-e. Nymr nga nar jawqstar-aer bae jawr ma lor. Heugar nar, dav dawqpae nga lor-e. Daqnoeq lof gar dawqpae-eu gar bae tsovtaq mae lor-e. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq irtsaev lartsaev nar khawf ni heugar bae naqlar nya taef-a lor. Nyiq sawr pae lor, heugar nyiq sawr pae lar garpae maqaer, mrmiq-anr aqjeq jeq khawf ni, janrma irtsaev lartsaev nar nawmaf naqlar nya mae lor-e. Teumirnae iqnan yur dav dav lafkhoer aqgar geujeq janr nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf lar ma lor-e. Aerma, tsovdov laf nga laer aerkhawf ni, jeqnan paw-aq Sanqpaq Miqyaer jawr nae Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifnaeq-eu mirda nae, irkanr yumr tiq yumr tsovdov laf-awr nae Sanqpaq Miqyaer bae juq-eu anaeq-eu arnan keuvlar-eu mirda nae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yawsanr ghaq maqaer, lar uiq taq nae jawr deuq yawqghaq nav maqaer, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq uqyaer yaerle jeq-aer aqduimaf khoertav heulof-aer yaerka naeq le taef-a lawr. Teumirda nae, nymr-aer yaq lafkhoer Jarlif tiqdeuv gui-awr nae nymr irkanr bae urler-eu gharduq-ar lawr. Irkanr urler-eu arcav taeq-awr nae tiqkawv lof-aer urler ma-ar lawr. Gar nae guiqlanq-anr bav laftav paw sharler ma. Jarlif ardeuv jaceuq sanqbof 127, deuvzaq tiq lafkhoer haeq laer boftaq-euq mae-ar lawr. Sanqpaq Miqyaer nae tsov-euq maqngeur nar, nymr tsov-eu tsawrhaq deuq nae mr-euq gar yawqngaef mae. Sanqpaq Miqyaer nae lofpir-euq maqngeur nar, meuq-anr lofpir-eu tsawrhaq deuq maqyuf ni lofkhawf yawqngaef mae laer boftaq-euq mae-ar lawr. Teumirda nae nymr aryaq lafkhoer guiqlanq tiqkawv lof shar-awr nae nymr aerma heugar yur yawsanr ghaq Sanqpaq Miqyaer bae irkanr aqjox lof-aer Miqyaer bae anaeq le laer tiqdawq nyiqdawq ngaeq-awr nae kar nar-iq arcav taeq-awr nae tiqkawv lof-aer laer ur ma-ar lawr. Nymr aryaq lafkhoer tov-aer nar tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq tav nae guiqlanq shar ma-ar lawr. Heugar larkeuv taq-anr nae jawr-eu saqlaq deuq arkhof myaq dzaeq-awr nae aqyuif yuif dzaeq nar, saqlaq ardov saqlaq cir-eu bae ghaq naeq ngar teumirnae iqnan aqyawf-ar lawr, yuf huq-awr nae guiqlanq shar-awr nae aqyawf-anr bae aryaq bifnaeq ma-ar lawr. Guiqlanq tiqpov shar-eu-ar lawr. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr taqhuiq taqmanr ma de. Nymr yawq nymr navluf tsov-euq yawsanr jawr nae dawqtawvluf-ur bae ghaq Miqyaer pyeuf mae laer aer-eu baqda mirnae, nymr jir yawshuif saqlaq tav nymr jir tsovdov laf nya-euq heu, yawqha bym-eu yawqha byaev-eu laer maqnoeq ni, yawqjeq navluf-anr bif-eu nae bipyeuf ler-eu ghaq Miqyaer nawr pyeuf mae laer ngamaf nuijan anr-eu baqda mirnae, nawq-eu guiqlanq-anr kuiq khof naeq-eu laftav nae iqnan yawbui heu lavdov-eu ma. Heu baqda mirnae iqnan ardanq baelar gar Sanqpaq Miqyaer nawq-anr anaeq-eu nymrjir hmq ngamaf dawqtawvluf nawq-eu yawshaef khanqsaer dov-aer nyani mr-eu laer ghae gar, Sanqpaq Miqyaer nawr jawrle-awr nae cawba naeqlaf-awq. Yawqjeq navluf heu-euq lafkhoer yawqha ghae-eu yawqha bym-eu khanqsaer janrgeuf-eu jeq maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer nawr bym mir-aer nawr nya mir-aer nawr guiqlanq bifnya-eu baqda mirnae laer nawq-eu yawshaef khanqsaer taqgeuf-awr nae nawq nae hawlanr hawsav-euq jeq bi keuvle-awq laer Yeqsur tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-anr ni guiqlanq huiqma hawr nae aqma aqda aqyuif aqnyir tsawrcawq deuq daqyan deuq gar larkeuv taq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Iqnan nar, ghaenya-eu pyurshuir myawqganq jav mirnae maqngeur aerkhawf, har ghaenya-eu lof-aer Miqyaer guiqlanq bifnaeq-eu baqda mirnae yur tsov-awr nae yajawr-eu, ardanq bae gar nar Miqyaer guiqlanq huiqma laer nae maqmya. Iqjeq jeq nar aqma aqda-anr guiqlanq huiqma laer nae maqmya. Smrjeq jeq nar ngaq-euq miqzaq hawr nae ngaq-euq aqnyir deuq khawf guiqlanq huiqma laer nae maqmya, hawr nae ardov deuq khawf guiqlanq huiqma nae maqmya. Sanqpaq Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq-awr nae, ngaq-euq nganyaf nyaef-a taef lawr nmr khawf, nganyaf-euq pyurshuir myawqganq maqjav aerkhawf, Miqyaer guiqlanq baqda mirnae, aqma aqda pawnae aqyuif aqnyir maernmr pawnae tiq ghaq cuiv cuiv-aer pyurshuir myawqganq bifnaeq laf-awr nae tsovdov ma lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma teu baqda mirnae, yawf-eu heuzawq lafkhoer yajawr-eu yamr yashar-eu arma, Miqyaer guiqlanq pyeuf nyani khawf Miqyaer-anr jaceuq ma hawr nae, aqyuif aqnyir irtsaev lartsaev-eu tsaq nar khawf, tiqkawv lof-aer jawrlar nya-awr nae, yuflar nya yaflar nya arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq nyani lawq-eu zawq Miqyaer-anr damq naeq gharduq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Aqmeq. Aqyawf nae ngaeq-eu dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer maeqshi tsawrjawr dzaq jeq pyeuf mae arlawq. Yur-anr yur-aq, Sanqpaq Miqyaer bae jaceuq-awr nae Miqyaer bae anaeq ma jeq kar nar-iq, nyiq jeq tiqjeq nar, irlar yawqghaq navluf irkanr kanr lar ur ngae tiqjawr, guiqlanq bif-awr nae lar ur jeq-aer irdov nae yirni guiqlanq gha-awr nae irdov taef-a laer arlawq. Yur-anr yur guiqlanq pyeuf-eu yur pyeuf taef-a laer tsawrjawr dzaq jeq pyeuf mae. Nymr-aq ya lafkhoer ardov saqlaq cir-awr nae yursanr-euq taeq-a arlawq. Aqgeu-awq tiq ghaq arma yursanr-euq dawrdar pyeuf-awr nae, juq taeq-awr nae juq le-awr nae arlawr lawr-aer aqduimaf aqyawf maeqmaf maeqnan caw tae-anr le taef-a arlawq. Jircaer bar jir mq-anr nar janr laq. Kar nae saqlaq-awr nae yawsanr-anr taeq juq le ur-awq. Saqlaq nyaf jir ni. Irkanr tsov pawdzer ja, aqjeq jeq maqshir ja, shaq-eu ghanq pawdzer ja nar, naq-anr kawrsar nav janr ngar dur mir-a lawq. Sartav kaq jawrle 11 khof daef-ir ma lawq dar mir-a. Dzerle pawdzer 10 20 khof pov nga nar miqdzaq puiv puiv-aq aqjeq jeq maqsiq-aer ghae khar shaq shaq-aer yur gar bya dae. Pawsar sar danqbae nae Miqyaer guiqlanq bif mir-a. Arnan pov yur gar bya saqsaq nae pov-aq ngaq-anr yif miqjur maqteu deuq cawba nae sheuqghawr nae jawr-euq arlawq. Teumirnae awqpawtav awqmur lar taqba awqmur cawba bar ghae nae, tiqpov civ jir ursar mrsa Miqyaer guiqlanq keuv nae ursar mrsa pyeuflar-euq taef ma lawq. Teumirnae ngaq paeq-aer jaer naeq nga lawq. Guiqlanq-a shar caw nga le laer-euq, arkhof jir khov lar dawrdawr mawq-aer nuidui mir-a laer-euq khof tser khof byanlar keuv-a mir-a laer zaq gharduq, oeqpaq ma gharduq tiqjeq-ir lafsawq bifnaeq ya-awq maqpar jav mir-a laer-euq, khawvlar duidui mirnae, khof tser khof maqkhawv laer-eu khoer aqjeq janrnae khof tser khof lafkhoer zaq gharduq aqjeq laer lafsawq tiq hmq bifnaeq nmr laer ngaq paeq-aer ni guiqlanq-anr bi shar caw laer tov jaer naeq ma lawq. Teumirnae khoerlof noeq mirnae naeq khof dov nar khof tser byan keuvlar mir-a laer-euq, maqbae nar maqpar gha nga laer, aqciv nav pyur awq ni Miqyaer guiqlanq keuv mir urlar-euq mirnae-euq tiq ghaq civ jir dawrdawr-euq lof cawba nae, sanqniq yawmuiq laer maqjanr nya-awq ni aqciv yawzif laer-euq mawrkawr kawr naeq-ar nae aqkar aqyawfmaf daef-aq nya paq-aer, yawmuiq yawjaq-anr nar aqyawfmaf janrnya nar lawr janrmuiq taef-a laer-euq, oeqpaq ma gharduq zaq gharduq-awq ni, heulof gha janrnaeq nya nga laer-euq, Miqyaer gar mr tsawrhaq mir-a jeq gaq gaq paw pirshir maqgawq pov paw maqdzaw mirnae, garma nyiq kanr ja-eu saflar pawdzer sheuq-aer paw dzaw nga laer-aq, yawqjeq-awq navluf tiq ghaq taer mr jir nya laer-awq maqngeur, Jarlif dzaw nga laer nymr tsov nya mae laer-awq maqaer nya mirnae gha janr maeqnaeq nga laer aqma aqda, garma toeqmaeq nga laer lof gha janr nga laer nae-euq, guiqlanq tiq ghoer saqlaq par dovlar-euq mirnae aqciv shar noeq yarni janr nar, taeq law baw lawr laer nar dzaeqpar dzeur mirnae saqlaq jir arpoeq-awq yarghaq poeq-awq yawyar nga laer, heughaq nae kawr bi janr jeq ngar janr nae, tsuif nuiv khof janr nar covid taqler-a ngeur jeq janr nar, jeqgaq gaqkhaeq muiqlar, yawqjeq nav taq-aer nar, nymr dav dav jir laqkhaq tiq caer, sanqni gha janr paq laer-euq, khof shuif dovle par jawr janr ma laer par noeq nar, bala iqshiq ngaq siq tsov khawf ni covid-awq tiqjanr taqler mqbaw, nar tiqjeq maqdawq coer nawq laer zaq jir ngoer lar nga laer-euq janrmawf lar mir mirtsaq maqyuf coer mir-aer, gar civ-eu bawqbawq-aer mir-aer muiq janr sar dov jeq nga laer-euq, aqyuif aqnyir yawqha nav urtav guiqlanq ma laer mawf mir-a lar aqduimaf Miqyaer zaq mirnae, shirgar maqguv Kalizaq daq, shir-aq shir peuq damq daq peuq mirnae aqgar shir nar aqgar bidaef-aer mae laer taq lof-aer, aqduimaf Miqyaer nae tserdov-eu khaqdui dui yadui muiqdui dui Miqyaer laer bi tiqdeuq lar nga laer ngaq jir-eu dui-eu narkhar shir nya lawq. Teumirnae pyurshuir myawqganq jav deuq laq aqjeq jeq mqdeuq-aq shirgar yawkhav guv mirnae, aer-awq ni yawqha pyurshuir myawqganq nae yawqha saflar gheurkhof nya maqngeur-a. Nawmaf ghaq-anr narkhav-awq Miqyaer nae saflar yurkhof nar, nymrcif nae jaqmyawf peuq-ir mae laer aertaq lof-aer, aqduimaf tserpyur gaqsawq pyurcar nav pyurcar-awq ni, tiq ghaq nav ngaq-anr zir gaq nya laer ngar nargawr guv nya laer caev caev, mirnan nae iqnan nae laeqhmq laeqhmq-anr caev ghaq caev arjawr jir uqmya jawr mae. Aer-awq ni, Miqyaer nae sheuqkhof-aer yaqtsaq-anr nar aqjeq bi ur-awq ni maqguv nya lawq. Teumirnae aqduimaf kamq peuq shir peuq-eu, damq peuq-eu, Kalizaq marmar ni ghae deuq, aqduimaf gar lar-euq khoertav Miqyaer bosav nae tiq ghaq maqnar maqgawr ni yawqha navluf khoertav bibuq-ir taef laer ngar-awq lof noeqtmq nae sarkir-eu lof kamq naeq ma. Teumirnae par narlar-awq ni shir maqngeur-a, shir deuq-aq jav par tsawv-aer-awq shir, maqshir deuq-aq narlar-awq ni Miqyaer bibuq-ir nae bi taq-aer nae bimuiq bi shawrlar nae yawmuiq jawrshar bidov-a mae arlawq. Teumirnae ngar jir-euq arhuba shirdur lekeuv par ghofdaef-aer mae nyiq pov tiqpov ghofdaef-aer gar dur mir-a. Teumirnae lof ghae-awq ni tsawrhaqzaq shir-aer jir pi nmr mirnae ngaer ngaer par ghae mir-a arlawq. Nuima ganr nuima yawqha nuinoeq nuikhanr geuf-eu mirnae arlawq. Teumirnae ngar-awq ni yawnyir nymr laer lof ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Heu-awq ni zaq-anr garma toeqmaeq-eu zaq gharduq ngaq nae noeq lof-aer Miqyaer guiqlanq biflaf mirnae lafsawq-eu lof ghaq-iq dui-anr nuikhanr shir nya arlawq. yawmuiq yawjaq laer maqanr ni yawzif pawdzer lavgha awq ngeur. Nar-aq, aqdui-aq maeqhu maqjanr nya deuq maeqhu nar-aq, dirshaq gharduq mae, yawshawr jir tsov maqaer, aqgeu jeq janr maqaer, janrnya deuq-eu maeqhu nar, naeq tiq laf taer-awq pov gha nya, tiqpov taer-awq pov gha nya, ba tiqsiq taer-awq pov gha nya mae, aqcawq janrnya daq. Paerkhanq gheur par gar dur taef mae arlawq. Teumirnae heulof-aer sarkir kaq naeq mawf mir-a arlawq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr laejae nar, aqjeq nav pyeuf-aer jeq nav gar, yawr tiq yawr tsov heu-aq, armyav jir myav jir, yawqha khardaef khoer keuvni gha tsov mirnae, hawrmyav myav jir laer jar lar maqsawr nya yawqha nav-awq. Kar-anr deuq yurdov dov lof tiqkawv lof lof jir nya bae nae lof bipyeuf lar-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma arlawq. Ngar mirtiq tiq-eu gar TV par-awq par-awr jawr-eu, TV haw nga nar, aryaer tiq yaer daer-eu arbawr tiq bawr daer bymq-a arpaf lof ghae-eu, arpaf nyiq paf tsov nae nae aqyawf ngaq saer nae gheur-euq jeq Kali meuq nae yawf arbawr-a jeq. Jaghaq maqngeur maqshir maqnar jaghaq ngeur siq maqngeur gar nae, aqjox arpaf nyiq paf-anr maqtsov ngaq saer bi nae gheur peuq nga laer ngar jir haw-a arlawq. Heulof khawf nae oeqpaf par lavpaf nya laer-aq, tiq lan ngaq saer nae mq tiq lan oeq saer nae mq siq ngaq arlawq. Arpaf arjiq-eu tiqjeq taef tiq lan oeq saer nae ngaq arlawq yawzaq-eu. Nar jirjeuq armyav jeuq-anr nae ghoeq saer jeuq lar-eu beu yawr nmr yawq ngae par tsov nya beu arbawr-eu tiqjeq gheur-anr gar nae arlawq. Teumirnae arbawr khoer-anr nmr shir nar buq-ir nar gha bafdzae-eu jav aqjir maqgeuf gar nae, miqsar awqka-awq cae dzaq paq-aer ghae lo navmaqtser pyeuf aqjox par gheur peuq nga arlawq. Teumirnae heu nga nar yurtsov nga nar zaq-ir irkeuv jir nae buq-ir caer jeq maqngeur mir-aer mr dzaeq par muiqdzaeq taef-a laer ngaq-awq tov noeq mir-a. Teumirnae aqcawq lo tiq mawr taer-awq ni, 20 30 lan peuq-eu, 10 lan 20 lan peuq-eu dada dovdov-aer, arlof dziqjir jawr-eu heu khoernav maqtser nymr jawrduq nar, uqyaer uqtsar uqmov caev ghaq duq mirtsaq tav shiq-a jir gharduq aqnav nav duq. Teumirnae-euq heunav maqtser muiq-eu nymr-a nar Miqyaer mirkhanq nga aqduimaf kalizaq arlawq. Teumirnae garma nyiq kanr-eu noeqtmq nae lof gha daef nga yawqha nav-anr tav guiqlanq-eu khar keuv nae aryaq smr nae lar-euq yawqha nav-anr tav Miqyaer guiqlanq nuima keuv lar lof-aer tiqlof tiqbyan shaev taeq naeq taef-a laer ngaq-awq ni, narkhar shir nae nawmaf-anr sarkir nymr nymr-eu lof kamq naeq ma arlawq. Nymr ngaq paeq maeq-aer zaqdeuq aqjeq jeq par jav maqsiq arlawq. Arma cawq saqlaq jir taef-a aqyuif aqnyir, ngaq aqnyir ngaq dmrma sheuq-eu ba, bawlo mirtsaq paw nae awqlar yawqpaw paw maeqsaw law nae ngaq yuif ngaq yuif ngar lawr, ngaq paeq ardov ngar khoerghaq lawr, ba jawr khoerghaq lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir-aq ghawqmya oe-eu tiqkawv mae aqyuif aqnyir-aq tiq muir tiq saer-aq kur nae guiqlanq shar-euq hawr-eu, oeq awq ngaq daer shar-euq guiqlanq tiqkawv bif ma laer Miqyaer tov-aer naeqtaq mirnae, yawqha nav-anr tav Miqyaer bosav nae guiqlanq uq taef-a laer heulof-aer sarkir heulof-aer nymr kamq naeq ma. Yawqha nav-anr tav Miqyaer bosav arlawq guiqlanq ma lawr. Ma laer nae maqmir aqyuif aqnyir deuq ma mar mar nar, mirkhanq heulof pyeufluf baqda mirnae arlawq, COVID jav-awr nae nargawr heulof suqsaq luf baqda mirnae tiqghaq nav khanqlanr duidui mae. Uqshoe ngaq da-aer lof-aer tiqghaq law nav shirgar hawq guv duidui mae. Tiqghaq law nav ghawqmya jeq shaqzanq tiqluf-awr nae, ghawqmya jeq shaqzanq ciqtaeq taq-awr nae, shaq-eu lafkhoer yawqha nav-eu Miqyaer ghoe ghoe jawrluf taef-a laer noeqtmq mir-a. Arnar, nargawr heulof jav baqda mirnae, tiqpuq taer jawr khawf ni cawq maqya mawr taf arlawq. Dawqja-awq maqya ja cawq, ngaeq-awq maqya ngaeq cawq. Aqjeq mirnae nar mirkhanq lof pyeufluf baqda mirnae, ghawqmya uiqler uiqler taq jawr laer aer baqda mirnae, aqyanr-eu mae lawq. Tawrdurni, yawqha navluf khanqlanr nmr-awr nae shaqzanq mrluf mae laer noeqtmq mir-a. Aerkhawf, shaqzanq mrluf lafkhoer Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr lafjeuq shar-awq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Teubaqda mirnae mar mar-aer nar nuima lafkhoer nawr-aq, ghawqmyani kurma laer noeq ma. Aqjeq mirnae nar ngaq da cawq ghawqmya jawr, ngar hawq cawq ghawqmya jawr, cawq nawr-aq yawr cawq nya mirnae aqgeu khawf ir-awq cawq taef ngaq cawq nya jawr guiqlanq arlawq. Yawqha nav-euq gaqdui dui mae har nar, ngaq da cawq-anr nya ngar myav maqtser jawr-a siq arlawq. Aerkhawf ni mirkhanq lof pyeufluf-awr nae, ghawqmya maqbi uiqler baqda mirnae, garjawr nmr-eu aqyuif aqnyir cawqdeuq dawqpae jawr-eu hawr nae aqyuif aqnyir maernmr tiqpuq jawr deuq taef kur nae guiqlanq heulof-aer aqyaya laer sar nae geuf ma laer lof bawf le lawr. Teubaqda mirnae, iqnan larkeuv taq-euq aqyuif aqtsu maernmr deuq hawr nae aqyuif aqnyir yawqha navluf cawba naeqlar, ngaeqghae naeqlar hawr nae ngaeq tmr-eu cawba naeqlar-euq deuq hawr mae-aer, hawr nae larkeuv-awr guiqlanq shar-awr nae laqkhaq caw caer naeqlar deuq mae-aer, yawqha navluf guiqlanq huiqma. Miqyaer guiqlanq nawmaf-anr keuvluf hawr nae, shaqzanq lafkhoer hawq nawmaf guv lar mae laer ngar noeqtmq ma. Aerkhawf, awq nawmaf-euq gharduq lafkhoer Miqyaer jawrluf baqda mirnae nargawr jeq aqdui ha maqkeuv lar. Aqjeq mirnae nar Miqyaer lafkhoer jawr sawr-aq lafkhoer Miqyaer aqyawf khanqlanr-awr nae nawmaf-anr shaqzanq maqbi keuvni aqyawf jawrluf-awr nawq-anr khanqlanr luf-awr nawq-anr bosav luf ma laer aer baqda mirnae, iqnan yawqha nav heugar lar yawqha nav khoertav shaqzanq maqbi keuvle lafkhoer laqkhaq caer tavni-euq Miqyaer guiqlanq bif-eu lafkhoer yawqha nav guiqlanq za taef-a laer noeqtmq mir-a. Ngaq gharduq lawnmr-aq Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae laer maqngeur nar maqaer nya nya. Aqjeq mirnae nar, heuyaq lafkhoer pyurshuir myawqganq hawq maqanr arlawq. Yawr-aer gar awrle-eu aryaq lafkhoer nae yawr-aer teq-eu aryaq lafkhoer, yawr-aer jur-eu aryaq lafkhoer, pyurshuir maqjav aryaq lafkhoer, ngaq nuinoeq lafkhoer nar yawr-aer shaqnya laer noeq ma. Aerkhawf, Miqyaer-euq aryaq lafkhoer nga laer iqnan ngar noeqtmq-ar mir-a. Aqjeq mirnae nargawr heulof pyeufnmr pyurshuir myawqganq pov-eu yawshaq, jeqgaq jeqka mr-eu yawshaq lafkhoer, aerkhawf ngar heulof noeqshaq luf lafkhoer, Miqyaer-euq aryaq baqda mirnae heulof tsovdov nya Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqcawq jaer yawmuiq yawjaq-anr nanr teu nar maqjav yar. Aerlawkhawf ni Miqyaer guiqlanq baqda mirnae, Aqsur ngaq da lawr yawzif tsov-awr yawmuiq maqjanr nya khawf yawzif ngaq gharduq lafkhoer muiq-awr nae dawq lafkhoer ghoer-eu gaq jeq jav-awr nae yadaef yajawr lafkhoer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq maqngeur lawnmr-aq, mrsaef mrsaer le-awr teuvsaef le khawf maq lavdov nya yar. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq baqda mirnae, iqnan heulof-aer yur ya tsovdov khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq duidui ma-awr nae larkeuv aqyuif aqnyir maernmr deuq khawf guiqlanq nuima le-eu bu khawf cawqcawq davle gharduq tiq ghaq tir ghaq ghoer ghoer-aer tiq ghaq tir ghaq cawba bar daef dav gharduq khawf ni Miqyaer sheuqghae taef-a lawr. Yawqnan guiqlanq huiqma Miqyaer sanq. Teumirnae aqdui yawdaef daef-eu tiqjir-euq lafkhoer mirtsaq khoertav tiqkhaeq tiq yaq ya jawr khawf irkanr yawmuiq mae. Teumirnae irkanr jir-anr Miqyaer hawpir-awr irkanr jir Miqyaer guiqlanq bif nymr jir bipyeuf luf-ur lawr. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bibif ma lawr. Miqyaer bosav. Nawmaf larkeuv naeq-euq guiqlanq ma nga jir nanrkhar shir mir-a lawr. Lafov laftav mae-aer yawqghaq navluf gardanq ngar dzaerjawr-eu tsawrcawq deuq mae-aer larkeuv naeq yawqghaq navluf-anr guiqlanq ma. Ardanq bae lar gar bae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de-aer lawr. Aqlaf maqya tsafkeuv khawf nuima nae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr tsafkeuv jeq pyeuf ma de-aer lawr. Aryamq ghawqmyanr maqjav mir-aer ghawqmya ghawqkar ngaeq nya ngar lawr. Lafkhoer haw le ur ma de-aer lawr. Ardanq bae lar gar iqnan haeq lawr ngaq yur yur shuif laer ya aer ngar lawr. Nganyaf maqghae maqbymr gar aqma aqda yawghae yawbymr yamr dzaqlar-euq baqda mirnae, aqma aqda nae ngaeqghae naeqlaf-awr cawba naeqlaf-eu ya jawr mirda nae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Ardanq bae nar ngaq Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer ma. Mirnae nymr aryaq lafkhoer aqduimaf-euq ardov uqduq tanqnymr lafkhoer nae aqyuif geuf taq-awr nae dzoeqdzaq mrluf mirda nae ardov dzoeqdzoeq aqyawf-anr bae aryamq bifnaeq-awr nae nymr heu nymr Sanqpaq Miqyaer bae anaeq-eu aryamq-anr bae urler ma lawr. Kar nar guiqlanq nymr heu nymr anaeq taf nar jir ni nyiq yaq tiq yamq nar irnov saqlaq-anr bae aryamq bifnaeq-awr nae heugar jawr-eu ghawqjir lafkhoer yawsanr jir lafkhoer yawqghaq navluf bae Miqyaer-euq guiqlanq baw-awr Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae daefnya-awr Miqyaer bosav lafkhoer daefnya ni guiqlanq shar caw-eu aryamq-anr bae urler ma lawr. Teumirnae nae heu nyiq yaq lafkhoer aryamq bifnaeq ma teu nar nymr aryaq lafkhoer ardov bae aryamq bifnaeq nae irkanr kanr nymr heu nymr Miqyaer bae anaeq aryamq bipyeuf ma lawr. Aqduimaf nuima lavsav kar-eu lawr. Saqlaq ma nae ngaeq-aer ngaeq-aer nae-eu nyadir dovle mirnae nuima lavnar nya. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer aqdui lafkhoer jawr-eu mirnae Miqyaer sheuqghae taef-a. Guiqlanq shar ma nymr nymr lafkhoer Miqyaer anaeq ma. Mq khawr-eu mir bae nae ngamaf tsawrhaq heughaq-anr baenaeq laf-eu ngamaf Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nawr-aq bae-eu ghaq hawr-eu bi-eu ghaq pyeuf-awr, ngamaf-anr bosav-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae guiqlanq huiqdui dui ma. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-anr jan laer aer-eu heu tiqpov pov nav laqkhaq yawzawr caer, tiqpov pov nav nuima lafkhoer yawkhav shaq-aer nya. Aerkhawf dzeurlaf pawdzer hawkhof ghae nar, nawqnae bif-eu guiqlanq-anr haw nga nar, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Ngamaf-anr narshaq khawf maqbi shaq byov, nawr ghawqshaq gaq-eu baqdanae, ngamaf arnavni zanq haw ni byov khaq gar maqbi keuvni nawr ghawqshaq gaq-awr sheuqdov naeqlaf-eu baqdanae, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Khoermirnae dzeurlar jawr yawqjeq navluf arnav shaq nga laer aernar, Yawrbav-euq sanqbof haw-ir nar, ngamaf yawqjeq navluf shaq-eu heu Yawrbav nae shaq gar maqkeuv-a siq. Aerkhawf nawr arsaq saq-anr mae nawq nae bif-eu yawmuiq jeq bimawr, nawq nae bawduv duv taq-eu lafkhoer bimawr nar, khoermyav ser-euq maqtser. Aqyawfmaf-anr Yawrbav-anr bif-euq lof-aer lawqtuq ghawq-awr jir lafkhoer nawr guiqlanq bif mirnae, aqyawfmaf jawr-ir lafkhoer nawr maqdaeq coq-eu mirnae, nawr guiqlanq parbi cawq naeq-eu baqdanae guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Zawq heu zawq lafkhoer khardaef kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Yawrbav cawba lof-aer lawqtuq zawq-awr nawr cawba-awr, lawqtuq zawq-eu baqdanae aqyawf zaqdeuq-anr nawr cawba-awr nae, aqyawf iqpaq iqma bae ni nawr guiqlanq bifnaeq laf-eu mirnae, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan kharmr kharshar jeq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer nawr bae-eu ghaq pyeuf-awr, nawr tsaqtsov-eu ghaq pyeuf-awr, nawr yawqjeq navluf bae-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, nymr tsov dov laf nga laer ngamaf siqle khanqsaer jawr-eu maqngeur. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr anaeq jeq pyeuf-eu ma. Nymr heu nymr lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aqbur aqli yawqguq jawrshar dov laqkhaq bi caer nuisar bi of-awr nae jaevgaq jaevka yawqjeq navluf nawq-eu guiqlanq bi keuv-awr nae daefdzaq nya gharduq nawr nymr heu nymr lafkhoer guiqlanq bifnaeq laf. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf noeqtmq jeq-aq dawqtawvluf nawr cawba naeq mae laer noeqtmq taq ma. Ngamaf nae laeqhmq taq-eu jeq dawqtawvluf nawq-eu yawshaef khanqsaer bidov lar. Yawqjeq navluf jaevgaq jaevka maeq-aer, lawqtuq zawq-awr maeq-aer, nymr-eu nymr-eu zawq-awr maeq-aer, saqlaq artav maeq-aer, saqlaq ma-anr maeq-aer, yawqghaq navluf khoertav nawr guiqlanq bifnaeq cawba naeqlaf. Ngeur-dzaeq nawq-eu ghaqkhaer geuf-eu nae gar mr-eu yalaf khoer sharnoeq lef nar, nawq-eu guiqlanq za duidui nga laer noeqmawr ma. Iqnan pudae aqjox shaq-anr, aqjox zanq khawf, aqyawf paeqzaq khawf shaqgar maqshar noeq ni, gar mr-eu yalaf khoer, Miqyaer nawq-eu siqleq khanqsaer dov-ar ni laejae laejae-aer cawba cawba mr naeqlaf-eu mirnae, khoertav-aer guiqlanq huiqma. Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-eu gar mr-eu heu navmaqtser bihuiq naeqlaf. Gar mr-eu heu navmaqtser bimawr-aer naeqlaf. Gar mr-eu heu navmaqtser bijav naeqlaf. Yawmuiq muiq-aer yawdaef daef nyani ghawq-eu lafkhoer nawr guiqlanq bifnaeq laf. Or, Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr taf-aer tiqjeq maqjav. Nawq-anr taf huiqdzaeq tiqjeq maqjav. Dawqtawvluf nawq-anr anaeq jir ma. Yur-eu yur tiqpov pov nav shaqlar jeq jav mae. Dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr tanqshar ma. Nawq-anr ghoe-eu maqbyaerdzae, nawq-anr lafjeuq shar maqbyaerdzae, sanqpaq sanqma lafjeuq shar navmaqtser Miqyaer nawq-anr lafjeuq shar muiqdzaeq mae laer aer-eu lof-aer, nawq-anr ghoe nar maqpyeuf ler tiqjeq maqjav ni ghawq-eu lafkhoer nawr guiqlanq bifnaeq laf. Miqyaer-or, nawr aqdui ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, iqnan dawqtawvluf Kalizaq armur lafkhoer ghae ghaq bif-eu jawr-aer yawqjeq navluf-anr mawrlar mir-a. Aqyawf aqma aqda Miqyaer-anr siqnya lar-euq taf nar, uqduq tanqnymr-euq jeq ghaq pyurshuir laeqhmq taq-anr nae ghovtaq-eu aqyawf aqma ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq gar mr-eu dawqtawvluf aqyawf arnav shaq hawq ni maqbyaerdzae ni mrnaeq laf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq aqyawf-anr bi keuvle lawq. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf. Heu navmaqtser bi mr nya, heu navmaqtser bi huiqlar, heu navmaqtser bi mawrlar ni, Sanqpaq Miqyaer nawr aqyawf paeq-a ghawq lafkhoer guiqlanq bif-awr, laqkhaq caer nuisar-eu yaeq, dzaqdzae dawrdzaeq maqtsaev, dmdzaeq ghaqdzaeq maqtsaev, yufkhav luf ngae dzaqteuv dawrteuv guiqlanq, mrkar sharkar guiqlanq, ghoergaq guiqlanq, Sanqpaq Miqyaer nae oe-eu jeq mrma maqbyav yarzir khawf lafkhoer nawr guiqlanq bifnaeq laf laer, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-eu bo Aqda Miqyaer nawq-anr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ya'nyir nawq ve awqtseq ter ghaq G'uiqsha nawq nafbir taf ve awqbo awqtseq tser taq paeq lavtuq mawr ve awq yar awq khawlo, nawq ve yarpaq yarmir bo lawqkawr taq jawrmawr G'uiqsha nawq gaqlar laef bo naflar ve paftawr, ya'nyir awq yar awqduq ja keuv ghaq keuv muiq keuv var keuv khawr G'uiqsha nawq bo naf ve paftawr, gha taf ve yeq awqshuir tiq maf taq te awq khawr jawrmawr G'uiqsha taq shirni yawr. Ngaq heu awq khawlo teqcir maqcawq, ngaq heu awq khawlo teqcir maqpaeq, yaqkar karpar uiqjar ve jawrmawr G'uiqsha ve karpar taq paftawr, paeq lavtaf ve taq gha mawq paftawr baw-euq jar. Shar paftawr ya'nyir, ngaq-aer miqgeuq khawr aqsaq teq caer tar, caer tuq ve yaeq ter shiq taq nawq te pir ve khaqshuq, yaeq caer awq khawlo gha caer ve, nawq-eu tsuif yar ter caf awq khawlo G'uiqsha nawq ve kar uiqlar mrlar tuq, ngaq heu tsuif tir khof teqcir te maqghaq, jawrmawr G'uiqsha-or, nawq ve karpar nawq ve yawqha pu taq cur laer sheuqkhaeq shaevkhaeq ve awq khawr, yawr ve yawq-aer awqmoq ter paq taq siqkhaeq shaevkhaeq puir tuq, jawrmawr G'uiqsha nawq tsuir ve yaqkawv awq khawr teqkhaeq ghaq tuq kaq car laeq bo naf pir. Ngaq heu gae teqcir maqcawq tawr uiqjar mqjar ve jawrmawr G'uiqsha ve karpar, yawr aqsaq teq keuv, muiq keuv var keuv ca keuv ghaq keuv ter gha le awq khawr, caer ha cawq sha laer G'uiqsha ve bo taq mar maq ha yuf gha paeq tuq haqkar laeq bo shir naf pir-or. Lawqkawr-eu jeq khaq peuq-ir daqkeq jar laeq ngae-awq pov, lafkav khoer kaq sartar lar ve Yeqsur G'uiqsha ve awqmae taq cur laer ciq aq bo lawq jawrmawr G'uiqsha-or. Aqmeq. Yeqsur Kali guiqlanq yawdzanr laer. Daefluf-eu Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer, Yawsanr Miqyaer, smr ghaq tiq ghaq-euq tsawrmyanr uqgawr ngamaf jan lof-aer heulof-aer guiqlanq bif-eu ma. Sanqpaq Yeqsur Kali nawq-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer ghoer gaq-eu jeq, Yawsanr Miqyaer lafkhoer tsaqler tsanr nae cawqcawq taf-eu jeq, uqdae lafkhoer maqaer tiqzir sar tiqzir aqmyanluf nuisar bir lafkhoer maqbyav zir javluf-ur. Aqmeq. Heu nar laftav tiv nga lor-eq, smq tiv tiq tiv lor. Lafov nar, lmrlmr laer jav nga jeq maqtsov taq nar, heu nar smq tiv tiq tiv lor-eq. Nar view laftav paw nae haw nar laer nga lor. Maeqsaqlawq gawqjawq mawrlar nga lor. View. Ok. Lafkhoer paw lor-eq, jawr nga laer aqduimaf tiqkawv lof hawlar ma. Heu nar, lafkhoer paw nymr guiqlanq sar ghaq dzeur ma lor. Nar heu sofa ห้องนอน tiq ห้อง ความกว้าง nar 4 คูณ 4 nga lor-eq, 4 คูณ 4. 4 mer-awr nae 4 mer laer lor. Nar tiq ห้อง, nyiq ห้อง, smq ห้อง, oeq ห้อง lor-eq, ห้องนอน oeq ห้อง. Nar ห้องน้ำ ห้องน้ำ nar nyiq ห้อง tsov taq nga lawr, gar lafnyir paw, lafnyir paw tiqdeuq bi geuf laer lawr. ห้องน้ำ Nar-eu nar ห้องนอน lawr, aqyuif ma nar gar yuf-eu nga. Nar ห้องนอน nar ห้องน้ำ gar jir tiq ห้อง par jav siq lawr. เครื่องทำน้ำอุ่น maqteq nga siq ห้อง jir lawr. Nymr heu nar lafkhoer paw taef-aer navni กว้าง nga aernar, 8 nga lawr-eq, กว้าง heu lafkhoer paw 8 เมตร กว้าง nga nar, yawmanr paw nar, 4 laer 16 เมตร laer nga lawr-eq lafkhoer paw. 8 คูณ 16 nga lawr, lafnyir paw heu lavbyav maqsawr naeq daef lawr. Guiqlanq huiqma lor-eq, aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf hawnaeq laf-aer ma. Maqngaer ni tiqpov lafov paw lafma toeqnaeq lor-eq, ถูกใจ lawr. Guiqlanq ma de, yawqha navluf Miqyaer bosav lawr.